Сыт цӏывыгъуэм къикӏыр? Е нэхъ кӏасэу, е нэхъ пасэу. А гъавэ щӏым халъхьар уэшх хуейуэ, ауэ уэшх щымыӏэу. Адыгэхэр мыарэзыуэ а псалъэм къикӏ дыдэ къагурыӏуакъым. Мэкъуауэгъуэ, бадзэуэгъуэ, шыщхьэӏу. Абы хуабэгъуэри къегъэлъагъуэ, бадзэ куэду щыщыӏэ зэманри къегъэлъагъуэ. Иджы хуабэ ӏейм абыкӏэ зыщахъумэти, гупу зэхэувэжт. Уэшх. Уафэр къэгубжьащи, уэшхыр уэру кърекӏых. Щӏылъэр абы щыгуфӏыкӏыу занщӏэу ирегъэлъэтэх. Фи махуэ фӏыуэ, ныбжьэгъухэ! Зэрытщӏэщи, уэшх нэхъыбэу къыщалъыхъуэу щытар гъэмахуэрат, гъавэ халъхьар хэмыкӏуэдэжын щхьэкӏэ. Сытыт адыгэхэм ящӏэр уэшх кърагъэшхын щхьа? Абы тхутопсэлъыхь Унэлӏокъуэ Вячеслав. Гъэмахуэ мазэцӏэхэм теухуа ди нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Къэхъу тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищкӏэ а гъавэ щӏым халъхьар уэшх хуейуэ, ауэ уэшх щымыӏэу. Апхуэдэм де хабзэу дауэдапщэ щыӏахэм ящыщу щыта хьэнцэгуащэ. Иджы хьэнцэгуащэр пхъэ зэӏулӏа абдежым де гуащэ щытыкӏэ иӏэу хуэпаути, ар яхуапэт абыи, ар яубыдти кърашэкӏт. Е абы ещхьу зыгуэр щыгъын щатӏагъэти, къыдыхьэт абдежым де уэшх къешхыну Тхьэнци гуащэ зыдошэрэ, Ялыхь уэшх къегъэщэщэх, жаӏэу унагъуэм дыхьэт. Унагъуэм зыдыхьам, ахэри а унагъуэр уэшх хуейт, ари а гъавэм щыгугът, уэшх щымыӏэу щытмэ, ари шхын имыӏэу къэнэнути, абы къыщыгуфӏыкӏт. Къригъэблагъэти, зэрыхуэкъулейкӏэ ерыскъы, шыгъупӏастэ абыхэм къахуишийт, абыхэм кърашэкӏ хьэнци гуащэм псы къытрикӏэт, уэшх къишэн щхьэкӏэ. Ауэдэу унагъуэхэр чэзуурэ къакӏухьурэ, хьэнцэгуащэ кърашэкӏа нэужькӏэ псым дыхьэти, а хьэнцэгуащэ кърашэкӏар псым хадзэж тхьэ елъэӏути. Ялыхь, тщӏа лэжьыгъэр псыхэкӏуадэ умыщӏ, мы псым мы ди гуащэр удотри, икӏэщӏыпӏэкӏэ уэшх къытхуегъэщэщэх, жаӏэти, ауэдэ псалъэ жаӏа нэужькӏэ псым хадзэти, псым щӏигъэмбруу, щӏилъафэурэ мо псы уэрым ипхъуатэти, жыжьэ ӏуихт. Икӏи ар нэхъ жыжьэ ӏуихыхукӏэ уэшхыр нэхъыбэу къешхэн хуейуэ, абы хадза гуащэр а псым нэхъыбэрэ хэлъыхукӏэ псы нэхъыби уэм къехыу щӏым къакӏуэну къалъытэу щыта. Зыхэтӏысхьэжт абы иужьи къыхаха гъуэмылэр, шхын къратахэр абдеж щашхыжти, къыдыхьэжу ауэдэ хабзи къекӏуэкӏыу щыта. А уэшх къыщалъыхъуэ зэман шэч хэмылъу гъэмахуэрат. Гъэмахуэри адыгэхэм мазищкӏэ зэпаудауэ къогъуэгурыкӏуэ. Ауэ мыбы гъэмахуэпэ, гъэмахуэку, гъэмахуэкӏэ гупсысэр хэлъу адыгэхэм езыми зыхагъэкӏ. Ауэ езы мазэцӏэхэм уеплъа нэужькӏэ, нобэ нэхъыбэу къагъэсэбэпу къекӏуэкӏыр мэкъуауэгъуэ, бадзэуэгъуэ, шыщхьэӏу. Иджы нобэ адыгэ куэд ӏейм жаӏэу зыхыдох. Сэри зыкъысхуагъазэурэ студентхэр къызоупщӏ. Сыт июным щхьэкӏэ мэкъуауэгъуэ мазэ щӏыжаӏэр? Мэкъу уеуэ хъунуӏэ июлым ирихьэлӏэу, майм ирихьэлӏэу, е нэхъ кӏасэу, е нэхъ пасэу. Ауэ сэ яжесӏэрэ, мыбы июнь мазэм адыгэхэр мэкъуауэгъуэ фӏаща щхьэкӏэ, мэкъуауэгъуэ мазэ хужаӏэ щхьэкӏэ, абы къикӏкъым адрей мазэхэм мэкъу еуэу щымытауи, мэкъу уеуи мыхъуну. Ауэ мыбы адыгэ мэкъумэшыщӏэм и дежкӏэ нэхъыщхьэу хэлъара? Нэхъыбэу а мэкъур щагъэхьэзыру щытар а мазэра? Абы ипэкӏи мэкъу еуэт, иужькӏи еуэт. Ауэ мэкъур уэшх хуэфӏу къешхауэ, удзым къэуат игъуэтауэ, удзыр кӏыр хъуауэ къызэщӏэрыуауэ щыта нэужь щыту, дэкӏт абдежым де зэгъусэуи хьэблэм дэс. Къуажэм дэсхэр иувыкӏт абдежым дей зыр ипэ иту, адрей абы кӏэлъыкӏуэу, шэмэджыр яӏыгъыу, загъазэу мэкъум щеуэу щыщытар мис а мазэра зытехуэр. Арати, ар мы къалъытэщ адыгэми, мэкъуауэгъуэ мазэр абы хуэзэу ящӏауэ. Адэкӏэ къыкӏэлъокӏуэ бадзэуэгъуэ жиӏэ мазэр. Иджы мыбдей къаплъкӏэ щытмэ, бадзэр къыкӏэлъыкӏуэ мазэми, абы ипэ ит мазэми щыӏэщ. Ауэ иджы мы бадзэуэгъуэ жыхуиӏэр гъэмахуэм и кум хуозэ. Адыгэхэм абы нэгъуэщӏ фӏэщыгъэцӏэ иӏэу щыта цӏывыгъуэ жери. Сыт цӏывыгъуэм къикӏыр? Цӏывыгъуэм хуабэ цӏывыгъуэ жиӏэу арат. И хуабэгъуэ дыдэ. А цӏывыгъуэр къагъанэу нобэ Адыгэ псалъэ газетым и лэжьакӏуэхэм къытрадзами хъунут цӏывыгъуэ жиӏэу. Ауэ езыхэм нэхъ пэжу къалъытэщ абы и лэжьакӏуэхэми бадзэуэгъуэ къыхаха. Ари пцӏыуэ къэслъытэкъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, бадзэм и куэдагъыр абдежым дей щынэрылъагъущ. Абы хуабэгъуэри къегъэлъагъуэ, бадзэ куэду щыщыӏэ зэманри къегъэлъагъуэ. Аращи, а мазэм зэрихьэ фӏэщыгъэцӏэр сэ сфӏэкъабылщ. Иджы къыкӏэлъыкӏуэну мазэр, шыщхьэӏу. Адыгэхэр псом хуэмыдэу мыарэзыуэ, хуабжьу иришхыдэу мы мазэм топсэлъыхь. Иджы щӏэшхыдэр сыт? Ягу щӏримыхьыр сыт? Нобэ шыщхьэӏу жыхуиӏэ мазэм и купщӏэр, а псалъэм къикӏ дыдэ къагурыӏуакъым. Хэбгъэзыхьу щытмэ, бзэ щӏэныгъэлӏхэм, тхакӏуэу, усакӏуэу адыгэбзэр фӏыуэ, шэрыуэу зыщӏхэми къагурымыӏуэу щытщ мазэр. Нобэ дэри бзэм елэжьхэм хуэгъэфэщауи жытӏэура шыщхьэӏу псалъэм и мыхьэнэр. Иджы быукъуэдийуэ шыщхьэӏу псалъэм къикӏыр мыращ жытӏэуи жыпӏэнуи гугъущ. Ауэ Дызэрегупсысымкӏэ, ар Мафӏэдз Сэрэбий и лэжьыгъэхэми къыхощ, мокӏэ нэгъуэщӏхэми я лэжьыгъэхэми къытрадза. А август жыхуэтӏэ мазэм ирихьэлӏэу шыхэр гупу зэхэувэжт, я шыщхьэ зыхуэгъэзауэ. Иджы хуабэ ӏейм абыкӏэ зыщахъумэти, я шыщхьэхэм яудыныщӏэт, бадзэ къытетӏысхьэт, шыбадзэхэр къепщӏт. Мо шыбадзэ къепщӏар зытрахун щхьэкӏэ. Итӏанэ шыщхьэр шитӏ, шищ, шы зыбжанэ, шы гуартэ зэхэту, шы щхьэр драдзейуэ, кърадзыхыу щаутхыпщӏым дежым дей, зым и щхьэ иутхыпщӏа нэужькӏэ адрей шым жьы къыщӏихут. Ауэдэ ӏэмал шыхэм къагъэсэбэпурэ хуабэм зыщахъумэу щыта. Иджы сэ сызэрегупсысымкӏэ, а мазэцӏэм фӏэщыгъэцӏэ щратым игъуэтари а купщӏэра къыщӏэкӏыну. Шыщхьэӏу жаӏэу шым и щхьэр зрагъэуӏуу, шыщхьэр, шыщхьэхэр зэгъэуӏуауэ драдзейуэ яутхыпщӏу хэлъыр. Иджыри абы и купщӏэр нобэ къагурыӏуэу щытмэ, а псалъэм къикӏ мыхьэнэр зыхащӏэу щытмэ, а мазэцӏэм хуэшхыдэхэри апхуэдизу хуэмышхыдэ хъункӏэрэ хъунт.